Nyan cit beda nyoe, ureuëng gulam keumbali Aceh. Nyoe mulai jameun trok uroe nyoe geutanyoe mantong jilangkée lé donya. Watée ban-ban Belanda peunyata prang keu Aceh thon 1873. Nyan uleh Jenderal Van Swieten na ituléh saboh surat keu surat kaba London Times. Dipeuteubiet di London. Uleh Belanda ibila droe, ipeugah ka ijak prang Aceh nyoe deungon meukeusut. Hai jih jak peubeuna droe, ipeugah ureuëng Aceh meurampok. Hai jih jak bantu Raja Aceh bék ipeuharôh lé ureuëng hana-hana gét. Tapi dalam surat nyan watée iseubut keupada Raja Aceh, peue ituléh nan his keupada Tuanku, pada Sultan Mahmud Syah. Nyan ibi keuhormatan peunoh, iseubut nan Raja Aceh, ituléh His Majesty. Lakab nyang ibi keu ureuëng keu bansa droe dalam neuduek ulée nanggroe. Nyang padub 100 thon, 115 thon nyang ka likot. Nyang baroesa, dua peuet nyang ka likot watée lôn jak u nanggroe Portugis. Tuléh surat kaba nyan lôn nyang teurimong, nyang anggab, diakui sibagai ureuëng nyang po hak ateueh jeuet keu ulée Kerajaan Aceh uroe nyoe. Nyan ituléh. Na lôn baca uroe nyoe? Ha? Watée meucukot keu lôn, peue ituléh? Nyoe pat, nyoe pat. Oh, prinsip Hedeiro. Wali Mahkota Negara Aceh. Wali Mahkota Kerajaan Aceh. Ipeuduek dalam meunurot protokol meunyoe keu Wali Mahkota Kerajaan Portugis kiban Malik, nyang meunan dari nyan yue. Nyan peue makna dalam politik? Nyang mana? Portugis ka nyang keu geutanyoe. Aceh, lagée that. Dan prestij bila ureuëng nyang mat keumuliaan Aceh, nyoe di Eropa, nyoe hana ipandang hina. Geutanyoe ipeuyum lagée ipeuyum ureuëng droe di Eropa. Péng geutanyoe nyan, 100 ringgit Aceh nyan sama nyoe ngon 100 ringgit Amerika, kon lagée 100 ringgit Jawa. Jameun nyan ureuëng nyoe keumarin peugah. Pakon? Karena tatu'oh peutimang droe di luwa. Nyang? Nyoe keuh nyang peurah pintoe keu geutanyoe Aceh merdeka bak teulawan Jawa ban saboh donya uroe nyoe. Sehingga dalam politik, dalam diplomasi, Jawa ka tinggai likot, hana keumai beuet sapeue lé, hana meudikci pih nyan hana jiteumakot. Meuhan, peue lagée na bak tajak meurumpok. Kon mangat peue luwa nanggroe jih tajak meurumpok, soe nyang geutanyoe meurumpok, hai meurumpok. Peue lom that. Ulôn ka, geutanyoe ka teurimong rasmi lam parlemen di Portugis. Ituléh lam surat kabar Portugis. Nyoe saboh tindakan nyang sensitif juga. Peue sensitif bahasa Aceh? Ilôn peugah na, nyang leubeh hantom tanggui meunari dia mantong leumoh, ha? Saboh peukara nyang saboh buet nibak neugara Portugis jiteurimong ulée neugara Aceh Merdeka di Parlemen Lisbon nyan saboh buet nyang peunteng kira dalam hubungan internasional. Dalam Jawa na hubungan diplomatik jih ngon Portugis, ka payah ikoh hubungan nyan. Cuma uroe nyoe Nyoe jih hana hubungan ngon Portugis diplomatik karena dicok timu-timu oleh Portugis ka hubungan ngon Jawa. Ada mah ka payah meupaké inoe antara negara Portugis dan negara Jawa karena iteurimong geutanyoe di Lisbon. Ya, nanggroe Portugis tidak, karena nanggroe Portugis anggota nibak negara-negara Eropa, Common Market nyang ipeuna inoe. Awai jih mata boh Eropa 20 berapa boh negara? 12 boh negara Eropa ka meusaboh. Di Eropa, kana ureuëng, kana negara Eropa nyang bantu nyoe, nyang meututoe peuting nyoe, nyang ba peukara nyoe keu majlis-majlis nyang penting. Nyoe Belanda ibantu Jawa, nyoe Portugis ibantu. Dan nyoe kon rahsia. Perlu surat-surat kaba, bak ubé na surat kaba Portugis ka habéh tuléh peukara. Lam radio, lam televisyen. Pidato lôn lam radio. Na deungoe? Na peue deungoe bak awak nyan? Ya. Radio Lisbon. Ha, dia kata itu ilong pi peutamong ujong ngon jameun. Jameun itu na hubungan ngon Portugis. Dalam buku-buku awak nyan, dalam sejarah awak nyan, berita hubungan ngon dia. Nyang baru na hubungan ngon sosiologi Aceh. Ngon prestige bearer, ureuëng mé keumuliaan Aceh. Nyang di donya nyang keu dua, ureuëng Aceh keudroe lé ya teungeut hana geupeuléh-peuléh. Keu Cina malah ka gaya hi teungku. Hana jeuet lé keu tuléh. Nyambung? Hana geutupat pakat nyang cita-cita peue makna. Lom pih nyoe cita-cita prestis keuhormatan nyoe, nyoe hana meusabong sapeue ngon doktor, insinyur, master nyang ijak jok lé universitas. Nyan hana saban ngon nyoe. Nyoe leubeh peunteng. Pak nyoe ata masyarakat, ata darah gapah teuh. Di Eropa. Ureuëng meuingat that cita doktor master nyan, meuingat that. Tapi nyoe cita nyoe ingat. Nyoe nyang leubeh miyueb. Oleh karena malam nyoe malam Maulud Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka akan lôn peugah haba peukara udeb Rasulullah. Deungon maksud supaya beujeuet keu teuladan keu geutanyoe. Nabi nyan sidroe ureuëng kaya, sidroe ureuëng seunang. Tapi neutiek keuseunangan droeneuh, neujak lam guha, neujak udeb, neujak kalut, neujak seumiké. Keuneuk neubeudôh, neujak peudong agama Islam. Neujak teugah mungkar, neujak suroh ma'ruf, neujak peubiet mata bansa. Dan hai nyan neupeubuet deungon neuhadap baya-baya nyang raya lagée nyan. Nyoe saboh hai. Nyang jareueng that teujadi. Tapi di takalon, nyoe peue nyang Nabi peugét, nyang geutanyoe seutôt lawét nyoe. Hana ureuëng lam donya nyoe nyang lagée dumnan peungaroh lagée Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watée lheueh jak peudong Islam, ban saboh bansa Arab di Makkah musoh ngon Nabi, sehingga payah neujak hijrah, payah neujak teubiet. Teuma makna neujak teubiet keu musoh nyan. Neuminah jak hijrah keu Madinah. Keu Madinah, jak peudong neugara Islam. Oleh awak Quraisy jak u Madinah keudeh jak lé Nabi, jak beukaru, jak prang. Nyang prang nyang neumuprang uleh Nabi, prang nyang payah neumuprang, peutheun droe. 60 boh prang lagi neutamong. Lam prang Hunain, Nabi trok luka-luka. Dan na nyang pike Nabi ka syahid bak prang Hunain. Tapi hana syahid. Uleh nyan 13 thon lheueh nyan, neugisa keudeh u Makkah ngon teuntra Islam, keumah neupeutaklok Makkah 13 thon lheueh neuhijrah. Watèe trok neuiwang keudeh u Makkah, keu ureueng-ureueng Quraisy nyang lawan Nabi barokon, nyan mandum neupeumeu'ah. Hana lé apoh sidroe. Peue neukheun Nabi, "Wa antumut tulaqa." Nyoe gata nyoe, droe geuh nyoe mandum boh ka geubeuet, ka jak uroe free, hana neuapoh, hana neuhuköm. Nyang hana dalam seujarah donya sidroe ureueng nyang lagèe nyan jroh. Nyang lagèe nyan neubri meu'ah. Dan hana sidroe ureueng nyang lagèe nyan meuhasé. Hana sidroe nabi nyang lagèe nyan meuhasé.